Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas muaj lub siab xav ua YouTube thiab xav tau YouTube. Ntawm no yog kuv ib tshooj YouTube uas yuav muab tso tawm rau cov phooj ywg. Leej twg xav tau no los kuj nug kuv tau ne yom. Ntawm tshooj YouTube ntawm no muaj neeg caum tag nrho yog 15,883 leeg. Ho hais txog ntawm qhov nyoj view thiab qhov nyiaj es tau nyob rau hauv tshooj YouTube hauv no kuv muab rau nej saib ib yam nkaus na. Xws li ntawm no ne yom, nws yuav yog nyoj view ntawm tshooj YouTube ntawm no twb muaj tag nrho yog 1,171,149 zaus lawm. Hais txog ntawm cov neeg saib thiab tshooj YouTube no yog ib tshooj YouTube tshiab tshiab xwb, nyuam qhuav ua thaum vas thib 25 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 los no xwb yog. Hais txog qhov nyiaj lossis qhov lais daib nyob ntawm tshooj YouTube ntawm no tau tag nrho yog 100 tawm dollar. Ok, xws li nej pom ntawm no yog 119 dollar. Yog ntawd tus phooj ywg twg xav tau tshooj YouTube no mus ua nws tug, nco ntsoov nug kuv tau lossis sau ntaub sau ntawv nug kuv tau na. Kuv tus lej xov tooj yog 7785141, ua tsaug ntau.